Bhí múntar catéine a caintribh faoin na Celtaí in teachtain se caite, agus is féle Celtach é éiche hána chomá. Inniu támuid chun leanach leis an téama sin agus támuid chun deara Celtach a chur le chéile. Bhí mise gobar go cruúin í súisce agus chuir mé an deara sin le chéile díobh onas go mbeadh mé an án é thuspáint díobh. Mar sin nuair a bhééis an ealaín se críochnaí agah, breanú sé cosa lei seo. Támuid chun na crothanna a chur os cían na chéile agus an sin bémuid I fiadóireacht cuid go na circail isteach na crothanna eile. Mar sin, cuid go na rudaí a bhééis a teastáil webh. Beidh siosúr, beidh marcóir, beidh gliú. Tá 6 phíosa páipéar éagsúil ag teastáil webh. Agus an sin, tá rions teimpléidí a teastáil webh chomá. Tá rá teimpléid beag a teastáil webh, agus tá rá teimpléid mór a teastáil. Agus an sin tá teimpléid go 2 circail beag a teastáil chomá. Nuair tá siad sin ar fadad, beidh tú réile tús a chur air. Mar sin, bhí me gnóthach ar ball agus dhearm amachite agus siod a bhééis adnair tá a chud olbhacháin dinta. An chéad rud atá le duine agat ná tá tú gol do chud crothanna tánaí áil agus tá tú gol an gliú áil agus iad a chur síos ar an cúlra nó ar an páipéar dubh. Agus an sin nuair atá an dára crop mór georthamachad, tá tú go lééis sinna áil agus tá tú go lééis chuir os cían an crop tánaí. Nád an dermod, cad áilfuid duine fásta nuair tá tú gearmach agus cúna áilwahab agus bheith an chóramach. Tá mé chun an dára crop ag gramú os cían an crop tánaí. Agus an sin ar a tíobh eile tá mé gáil an crop mór eile áil, gliú chuir, agus é a chur síos an taobh eile. I ríist os cían na crothanna eile. Tá beag ní le gliú uim. Inis. Cro-háin focaí, cro-tánaí, agus tá mé gáil gliú a chur ar seo a ríist agus a ríist tá mé gáil é a chur os cían na crothanna eile. Mar sin bé rá chrá ag dul taobh bháin, agus an sin tá an rá chrá eile a gáil an taobh eile. Agus go cheart go mbeanach sé beaganín cosa lei seo. Cro-tánaí, cro-túmh eile a gáil an trú eile, agus an sin an cro-tánaí eile ar deire. Inis, tá tú tar éis do chuid circail a dhearmach, agus leis na circail seo tá tú gáil iad isteach na crothanna eile. Mar sin, beidh 3 circail déag a teastáil webh, dheabhadh tú de siosúr agus geortha tú líne beag riad seo. Tá mé gáil an circail seo áil, agus tá mé gáil é bhí os cían na crothanna eile. So chuir mé beag an gliú leis. Agus tá mé a gáil iad os cían an chrá eile. Mar sin. Agus ríist, dheabh am a chéad circail eile. Gearma é. Agus ríist, tá mé go le idir na crothanna eile. Go mbeidh siad os cían an páipéar eile. Nis, nuair atá an rá circail déag gearthamachad agus gramí isteachad, is féidir leat cúlar a ranú agus beidir din cínte gur cúlar le da difriúla tá an an uairse, tá mise gáil cúlar dearg a ranú. Geartha tú amach an timpeall ar an páipéar dubh, agus an sin is féidir leat an cúlar sin ag ramú ar an páipéar dearg.